Tuh. Beli. Sayang, I love you. Ayang, I love you. Ayang jawab, I love you. Ih. I love you. Nyen udah beli. Sing tawang nyen kaden. Mungkin salah sambung lu. Ceng, coba tinggalin. I love you, Ayang. Ayang jawab. Dong, ini baru nak mau bok-bok saja. Orang salah sambung. Ternyata anak lu nelpon. Jangan ngerti gue. Dong, gobannya ini.